Vi er oppe ved noget, der hedder Maruka Resort, som er sådan en lille sø, man kan gå ned og svømme i. Vand, det er ligesom bare samme farve som cola. Det ligger faktisk kun 40 minutters køretur fra vores hus, så det er relativt nemt at komme op. Det er vores vagter. Det er godt at være beskyttet. Alex! Skal du ikke ud og svømme? Hvad så, drenge? Farad, you gonna go swimming? Yeah. Nice. Don't break your nose now. Melly, Ellie. Du har en stor mave, hva'? Ellie Næs, må faktisk se sin Ellie. Ellie Næs. Twinkle toes. I've been 4 years and years ago, but I can't remember it. It's probably 10 years ago. Ellie, Ellie, må faktisk smage. What's happening? Why are people staying in town? Twinkle Ellie. Ellie, må faktisk smage. Må faktisk smage. Faktisk smage? Nej.